Father Day mate po arni kopi pusi talon nangkok, lake ilitum lason athaksi Teacher Day tangho, Parents Day tangho, lasonsi Mother Day tangho, lasonsi do-olo katalon hedi ilitum do-olo, lason athaksi National along ta Republic Day tangho, Independence Day tangho, lason do-olo. Lason athaksi pini arni ke ilitum po arni pulotangte di, po arni Father Day pulote ilitum only Christian chot, Hindu chot, Muslim chot, Aron Kimi chot, Honghari chot, lapen another prekjam prekjam Buddhist tangho, kopi pilone prekjam prekjam adhorom an sitame Christian atum chot le, ma halatum achot, Muslim atum chot le, ma Hindu atum chot le, mate Aron Kimi, Honghari atum chot le ketalon nangji pu kalilo, or vorlo. Atheke labangso history abang ke langdamlo pulotangte inut USA along arloso abangpi alanglisi labangso Father Days pu abang, Father Day alanglisi padopon nang